Adfel n tsekkurt. Sin warrac yiwwas afen adfel n tsekkurt deg yiwen uḥriq n yirden, s lemḥadra kkren ɛnun-t. Armi d asen-wwḍen ɣur-s, afen-n tasekkurt dinna, tezdelf twiztin-ines iɣef la ttaken azenzaɣ. Ad iger umeqqran fell-as, d amenzu dɣa yeṭṭef-itt. Ad yenṭeq ɣer gma-s, yin-as: "Tasekkurt aql-iyi wwiɣ-tt. Kečč tawiḍ timellalin, d yiwen wazal-nsent, ad n-tsewweḍ tuftiyin, ad naɣ akken amzun-itent." Yenna-as umecṭuḥ-nni: "D tidet a gma, walakin awi-tt-id ziɣ ɣer dagi, tawiḍ kečč timellalin." Deg umenzu-ya d aḥraymi, yagi ad s-yefk tasekkurt. Rren-tt i lweɛd imenɣi, d ṣṣwab yifrir am tagut. Makken i lhan ad ttnaɣen, tasekkurt-nni ad tenser seg ufus n win i tt-yeṭṭfen, ad truḥ akin tefferfer. Ar timellalin-nni, mi la ttemdeggaren akken, ad tent-ɛefsen irkelli, rẓent ur yerbiḥ yiwen. Yettnaɣ yiṭij d tziri, ussan kkaten ttɛeddin. Iḥrec a tazzla n yeẓdi, d-ittuɣalen alamma d din.